zaug mas lawv tias peb yuav tsum, peb yuav ciaj li cas rau ntawm Tswv Yexus, peb yuav ciaj li cas. Yog ib lo lus nug uas tsuas xom coob teb tsis tau hais tias peb yuav ciaj li cas rau ntawm Tswv Yexus. Es niaj hnub no peb twb ciaj li no ne, peb yuav ciaj li cas rau ntawm Tswv Yexus? Mas qhov no mas nws mus rau ntawm sab ntsuj plig yom, sab ntsuj plig mas tias peb yuav ciaj li cas rau ntawm Tswv Yexus. Seb sab nqaij tawv ces niaj hnub no peb yeej ciaj li no tiag, tab sis ntawm sab ntsuj plig peb puas tau ciaj tiag tiag? Tswv Yexus los peb puas tau mus tiag tiag? Qhov no mas thiaj yog peb ciaj tiag tiag. Yog Tswv Yexus los peb tsis tau mus no ces peb yeej paub peb tus kheej tias, o, yog hnub no yog Tswv Yexus los mas kuv yeej tsis tau no ces koj tseem tsis tau ciaj, koj yuav tsum tau ua tiag tiag na kom peb ciaj tiag tiag. Mas peb lub neej ntseeg Tswv Yexus Khetos mas nws tsis yog ib lub neej yooj yim, nws yog ib lub neej nyuaj heev. Coob leej coob tus lawv tsis kam, cov neeg txawj ntse mas lawv tsis tshua kam ntseeg Tswv Yexus. Amees. Nom tswv mas lawv tsis kam ntseeg Tswv Yexus vim hais tias ntseeg Tswv Yexus mas nws yog ib lub neej nyuaj. Tej nom tej tswv mas lawv paub txog Vajtswv zoo, lawv paub txog Tswv Yexus zoo, tab sis lawv tsis kam vim tias ntseeg Tswv Yexus ces nws yog ib lub neej uas nyuaj heev thiab yuav tsum raug luag ntxub, raug luag cem, raug luag hais. Peb twb ua qhov ncaj, peb twb ua qhov zoo, peb twb sawv ncaj ncaj hauv Vajtswv txoj lus, qhov sawv ncaj ncaj hauv txoj kev cai, tab sis luag tseem hais tias koj yog tus phem. Lawv tsis kam txais yuav qhov no, lawv tsis kam ntseeg Tswv Yexus ces vim hais tias lawv tsis xav kom raug lwm tus cem, raug lwm tus hais, tab sis peb cov uas nim no peb los ntseeg Tswv Yexus Khetos ces peb thiaj nyob zoo li no. Kom nej txhob me siab hais tias peb yuav ua li cas mus ntxiv, tab sis Tswv Yexus hais tias, Tswv Yexus hais nyob rau hauv phau ntawv Mathais hais tias, nim no mas Vajtswv twb txiav caij txiav nyoog lawm, kom lub caij lub nyoog luv, kom peb txhob tiv ntev ntev hauv lub ntiaj teb no lawm yom. Ces peb yuav tsum ua peb lub neej tiag tiag vim tias Tswv Yexus twb txiav hnub txiav nyoog lawm, ces peb yuav tsum xyaum peb lub neej peb thiaj tau nrog Tswv Yexus nyob. Tus uas ntseeg Tswv Yexus nws yog neeg qaum ntuj, nws tsis yog neeg ntiaj teb. Nej puas ntseeg li no? Nej puas ntseeg li no? Lawv ib lo lus nug lawv hais tias, cov uas ntseeg Yexus Khetos mas lawv yog neeg qaum ntuj, lawv tsis yog neeg ntiaj teb no, tiam sis lawv ho nyob lub ntiaj teb no. No na, lawv hais li no mas nej puas nkag siab tias ua cas lawv ho hais li no? Peb yog neeg qaum ntuj, peb tsis yog neeg ntiaj teb no, tiam sis peb nyob lub ntiaj teb no ne yom. Nyob rau ntawm phau ntawv Filipis, phau ntawv Filipis tshooj 3 yom, phau ntawv Filipis, nej muaj Vajtswv txoj lus los nej kuj nthuav, tsis muaj tuaj los kuv mam. 3 nqe 20 hais tias, peb yog neeg qaum ntuj, peb niaj hnub ua siab ntev tos peb tus Cawmseej uas yog Tswv Yexus Khetos, tus uas yuav los saum ntuj los. Amees. Ces peb yog neeg qaum ntuj, peb tsis yog neeg ntiaj teb no, tiam sis peb nyob rau lub ntiaj teb no. Txwj Pov Lauj hais nyob rau ntawm phau ntawv Loos tshooj 12 hais tias, peb yuav tsum txhob xyaum li cov neeg nyob rau tiam no na yom. Lus Nplog mas, lus Nplog lus Thaib mas lawv kuj hais tias peb txhob xyaum peb lub neej nyob li cov neeg nyob hauv lub ntiaj teb no lawm na yom. Peb yuav tsum ua peb lub neej kom phim li peb yog tus neeg qaum ntuj na yom. Yog li ntawd, peb lus Hmoob mas lawv tias peb yog neeg qaum ntuj. Lus Thaib mas lawv tias peb yog พลเมือง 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 thiab lus Hmoob ces nws yog ib yam nkaus, peb yog neeg qaum ntuj thiab พลเมือง. Tab sis lus Nplog hais tias, lus Nplog hais li no hais tias, แต่บ้านเมืองของเฮาทั้งหลายอยู่ในสวรรค์ ne. Nej puas nkag siab? Peb lub vaj lub tsev tsis nyob hauv lub ntiaj teb no, peb lub vaj lub tsev nyob saum ntuj ceeb tsheej lawm na yom, nyob อยู่ในสวรรค์ na yom. Ces kuj txhais tau tias peb yog neeg qaum ntuj, tus uas ntseeg Yexus Khetos tiag tiag thiaj yog neeg qaum ntuj os. Ho tus uas tsis tau ntseeg mas tus ntawd nws tseem yog neeg ntiaj teb no, tab sis niaj hnub nim no ces kom nej nkag siab hais tias ua cas ho tias neeg qaum ntuj tab sis peb nyob lub ntiaj teb no, ntawm no yog sab ntsuj plig yom, sab ntsuj plig. Peb yog neeg qaum ntuj, peb tseem nyob rau ntiaj teb no tab sis peb sab ntsuj plig, peb nyob rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Li thij tas los ntawd xib tub qhia hais tias Vajtswv lub teb chaws ne yom, tus uas ntseeg Yexus Khetos mas tus ntawd thiaj li muaj Vajtswv lub teb chaws ne yom. Ces Peb sab nqaij tawv no nyob lub ntiaj teb no, tab sis peb sab ntsuj plig nyob rau Vajtswv lub teb chaws. Ces kuj txhais tau tias hauv lub ntiaj teb no cov tim tswv ceeb tsheej thiab es neeg qaum ntuj nyob sib nphoo ntxuas ib yam li lawv ua ua nam hais tias muaj neeg qaum ntuj los nyob ntiaj teb no no yom. Nej puas tau saib? Ces kuj txhais tau tias tus uas ntseeg Yexus Khetos tiag tiag os, tus ntseeg tiag tiag, tus lam ntseeg mas tsis tau hais, tus ntseeg tiag tiag mas nws yog neeg qaum ntuj li Vajtswv txoj lus hais tias peb yog neeg qaum ntuj, peb tsis yog neeg ntiaj teb no lawm. Peb ua lub neej nyob hauv ntiaj teb no ces peb niaj hnub tos peb tus cawm seej uas yog Tswv Yexus uas yuav rov qab los tos peb no yom. Yog li ntawd ces cov uas tsis tau ntseeg Yexus ces lawv lub neej lawv tseem nyob ntiaj teb no, lawv sab ntsuj plig los lawv tseem nyob ntiaj teb no, lawv tsis tau mus rau Vajtswv lub teb chaws na. Ces qhov no ces thiaj yog ib yam li pas tas kuv thiaj hais os, nyob li ntawm yus mas yus kuj hais tias yus kuj yuav ok thiab, tab sis qee leej qee tus ces yus pom lawv ces yus hlub lawv kawg nkaus, vim hais tias nim no ces kev ntseeg nws ntau ntau yam ces lawv kuj tias lawv ntseeg, lawv kuj hais tias lawv hlub Vajtswv, lawv kuj tias lawv ntseeg Yexus, tab sis ntau tsav ntau yam kawg nkaus lawv lub neej tsis tau hloov pauv na yom, nws tsis tau nyob li hauv Vajtswv txoj lus hais, nws lub neej tseem yog lub neej qub na yom, ces yus kuj hlub lawv kawg nkaus. Nrog Tswv Yexus saum ntuj ntoo khaub lig, yog hais tias peb tsis tau ntsia peb lub neej qub ces peb yeej sawv tsis tau nrog Tswv Yexus li. Tswv Yexus sawv lawm, peb tsis tau sawv mas nws nyuaj kawg. Tab sis peb yuav tsum muab peb lub neej qub uas txoj kev xav qub, tus neeg qub na yom, ntsia nrog Tswv Yexus, Tswv Yexus sawv lawm es peb sawv nrog Tswv Yexus. Tswv Yexus tuag lawm peb yuav tsum tuag nrog Tswv Yexus txoj kev qub yom. Nim no Tswv Yexus muaj lub neej tshiab, Tswv Yexus muaj txoj sia tshiab, Tswv Yexus mus nyob saum Vajtswv lub teb chaws lawm. Ib hnub twg Tswv Yexus los kom peb yuav tsum tau nyob saum Vajtswv lub teb chaws. Hais tias tus uas ntseeg Yexus Khetos, nws lub neej qub twb dua lawm na yom. Nim no mas peb pom tau hais tias coob leej coob tus uas ntseeg Yexus tab sis lawv lub neej qub tsis tau hloov na yom. Qhov no txhais tau li cas? Qhov no txhais tau hais tias lawv twb tsis tau muaj Vajtswv, lawv twb tsis tau muaj Tswv Yexus tiag tiag, lawv tseem ntshaw ntawm lub ntiaj teb no. Lawv tseem ntshaw ntawm lub ntiaj teb no, lawv tseem yog neeg ntiaj teb ces lawv thiaj tseem ntshaw lub ntiaj teb no. Peb yog neeg nqaij tawv, peb nyob ntiaj teb no peb yeej yuav tsum tau khwv noj khwv haus, tab sis peb yuav tsum khwv kom ncaj li Vajtswv txoj lus hais, peb yuav tsum khwv kom ncaj li sawv daws pom tau tias tsis txhaum rau leej twg na yom. Mas qhov no thiaj yog qhov ncaj, qhov no thiaj yog es peb tso peb lub neej qub tiag tiag na yom. Kuv mas kuv kuj xav tsis tag thiab, kuv mas kuv txhob txwm nug na yom. Muaj ib co ntseeg mas tsis paub tias nyob rau qhov twg na yom, lawv mus ua kev cai, lawv mus ua luam txhaum cai na yom, lawv ua luam txhaum cai ces lawv yog cov ntseeg thiab ces lawv muab tso rau hauv Facebook ces kuv tseem tias, ua cov ntseeg tseem qhais yas xim tim mas, kuv hais li no ces kuv txhob txwm nug na yom, thab plaub, thab plaub, txhob txwm thab ces lawv tseem tias, yog tias koj tsis txawj hais lus ces koj txhob hais hais na yom. Yog tias koj tsis txawj hais lus ces koj txhob hais hais. Tab sis kuv lo lus teb mas kuv yeej muaj ntau tsav ntau yam yuav teb lawv, tab sis yus tsis txawj hais lus ces yus txhob hais hais na. Tab sis ntau lo lus yuav xav qhia lawv tias kom lawv yuav tsum tso lawv txoj kev txhaum tseg, tab sis lawv twb tias yus tsis txawj hais lus ces kom yus txhob hais hais no ces ua Vajtswv tsaug, thov Yexus foom koob hmoov rau nws yom. Txhob mus tom taj lawv, yus thab lawv, yus thab lawv los lawv hais li ntawd los yus kuj yuav tsum zam txim rau lawv, vim tias qhov ntawd vim tias yus txhob txwm ua li ntawd ces lawv nug tuaj ces yus yuav qhia hais tias yuav tsum tso tej no tseg vim tias peb lub neej ntseeg tsis tsim nyog lawm na yom. Tab sis lawv kuj hais li ntawd tuaj los kuj tsis ua li cas na yom. Yog li ntawd peb lub neej qub mas yuav tsum dhau, peb lub neej qub mas yuav tsum tag tiag tiag, mas hnub no peb yuav tsum sawv nrog Yexus tiag tiag. Nyob rau ntawm phau ntawv Loos, phau ntawv Loos, hnub no mas peb tsis hais ntau los peb tsis hais ntau yam, peb tsuas yog hais txog lub neej tshiab thiab lub neej qub kom peb yuav tsum nkag siab tias peb yuav tsum ua li cas tiag tiag. Seb ob lo lus no seb puas chob peb lub siab, hnub no peb puas hloov siab thiab hnub no peb puas koom nrog Yexus los hnub no peb yuav txiav txim li cas na yom. Loos tshooj 6 nqe 6. Peb lub neej qub twb raug muab ntsia rau saum, twb ntsia nrog Yexus Khetos saum tus ntoo ntawd kom txoj kev txhaum lub hwj chim puas tsuaj mus. Ntawd ces kom txoj kev txhaum uas yog lub neej yav tas los puas, ces hnub no txoj kev txhaum tsis tau puas, tseem nyob ntawm peb no ces koj yuav tsum txiav txim siab tiag tiag hais tias koj lub neej qub koj yuav ua li cas no yom. Peb thiaj tsis tau ua txoj kev txhaum qhev ntxiv lawm. No ces coob leej tseem ua txoj kev txhaum qhev na yom. Ces qhov no ces peb lub neej qub peb tseem yog nyob lub neej qub tas li, peb lam tias peb los ntseeg Yexus, peb lam los tias peb los caum Yexus, tab sis peb tseem nyob lub neej qub, peb tseem tsaus ntuj nti, peb tsis tau nyob qhov kaj kiag li na yom. Ces Vajtswv txoj lus mas yeej ntuas ntau tsav ntau yam hais txog tus uas ntseeg Yexus Khetos, tus uas ntseeg tiag tiag ces nws lub neej yuav tsum li cas, nws yuav tsum ua li cas thiaj li nyob rau hauv Vajtswv txoj lus na yom. Lub neej qub mas nws zoo, nws yog es yog haiv mas nws muaj ntau tsav ntau yam xws li kev noj kev haus mas noj tsis xws li luag lwm tus na yom. Lwm tus mas luag noj luag haus mas luag tsuas yog haus Pepsi, tab sis yus mas yus haus dej haus cawv na yom. Qhov no mas nws kuj yog ib qho nyuaj. Peb lub neej qub ces yog tias txoj kev peb khwv noj khwv haus nws yog yam uas txhaum txoj cai, txhaum Vajtswv txoj lus ces peb yuav tsum tso pov tseg. Qhov no ces yog tias peb tsis tso pov tseg tiag tiag ces peb yuav poob ntawm Tswv Yexus tiag tiag. Vim tias lub sij hawm no nws ze ze lawm yom, nws ze ze. Nyob li hauv Vajtswv txoj lus hais tias txhua tsav txhua yam tshwm sim, tshwm sim ntau yam lawm ces ze ze lawm ces ntau zaus kawg nkaus kuv kuj xav qhia qhov no tab sis kuv kuj tsis kam yuav qhia hais tias kom peb yuav muaj li cas, tab sis hnub no ces kuv yuav tsum tau qhia. Vim tias peb muaj txoj cai qhia, tab sis nej yuav tsum muaj txoj cai xaiv hais tias nej yuav ua li cas. Peb muaj txoj cai yuav qhia, peb yuav qhia Vajtswv txoj lus, nej yuav yuav thiab tsis yuav los kuj nyob ntawm nej thiab Vajtswv na yom. Ces peb yuav tsum tau qhia, peb tsis qhia ces lub txim yuav nyob rau ntawm peb no ces kuv kuj nyuaj siab kawg nkaus thaum kuv mus kawm na yom.